En medio de los tranquilos bosques de Palermo, un hobbit camina pesadamente. Su atuendo rústico insinúa un largo viaje. La luz del sol se filtra a través de la densa copa, proyectando sombras moteadas que bailan alrededor del cansado viajero. Bajo la atenta mirada de un árbol antiguo, busca descanso, sus huesos cansados anhelan reposo. El mundo se desvanece cuando el agotamiento lo reclama, sus párpados pesados con la promesa del sueño. En el corazón de la bulliciosa ciudad, un momento de paz desciende mientras se sumerge en un sueño profundo y sin sueños. El árbol antiguo permanece como centinela. Sus ramas ofrecen protección silenciosa al hobbit dormido, mientras el mundo se desvanece. En medio del estruendo ensordecedor, un hobbit se despierta de golpe. Se encuentra al borde del mundo, las majestuosas cataratas del Iguazú. La confusión ensombrece sus rasgos mientras el poder implacable del agua lo rodea. El miedo lo domina a medida que la inmensidad de su situación se hace presente. El agua tronadora se burla de su soledad. Está completamente solo, perdido ante una fuerza natural tan abrumadora. En las majestuosas cataratas del Iguazú, el hobbit observa cómo los turistas capturan el impresionante paisaje. Intenta comunicarse, pero sus palabras se pierden en el rugido del agua y la babel de lenguas extranjeras. Sus expresiones de frustración aumentan a medida que sus palabras no logran salvar la brecha lingüística. En medio de la grandeza de la naturaleza, es una figura solitaria, aislado por el idioma. Las cataratas rugen, indiferentes a su situación, mientras los turistas continúan tomando fotos alegremente. En lo profundo de la selva misionera, un hobbit solitario es engullido por la inmensidad de la selva. Abrumado, los sentidos del hobbit son asaltados por la cacofonía de criaturas invisibles. Tropezó hacia adelante, cada paso una lucha contra el implacable abrazo de la jungla. Una explosión de color atraviesa el verde, una mariposa de tamaño y belleza imposibles. El hobbit se detiene, hipnotizado por la presencia de otro mundo de la mariposa. Perdido y solo, el hobbit encuentra un momento de asombro en el corazón de la jungla. En el río Iguazú, un hobbit solitario se enfrenta a la extensión del río. Su viaje está lejos de terminar. Entra cautelosamente en el río, buscando un pasaje a la orilla opuesta. Inesperadamente, un grupo de niños aparece en la orilla, su risa resonando en el aire. Ansiosos por ayudar, le ofrecen su ayuda, sus palabras una ráfaga de jerga local incomprensible. El hobbit escucha, desconcertado, esforzándose por entender su rápida oferta de ayuda. Comunicación perdida en la traducción, el hobbit sonríe, apreciando su buena voluntad a pesar de la barrera del idioma. Caminos polvorientos dan la bienvenida al hobbit a pequeño pueblo, donde ojos curiosos siguen cada uno de sus pasos. Un gaucho se acerca. Una cálida sonrisa ilumina su rostro mientras extiende un mate hacia el viajero. Cautelosamente, el hobbit acepta la ofrenda, con una expresión que mezcla curiosidad y ligera aprensión. Lleva el mate a sus labios, el aroma arremolinándose a su alrededor mientras se prepara para su primer sorbo. Un momento de la verdad, cuando el hobbit prueba el mate, su reacción cuidadosamente guardada tras una sonrisa cortés. Dentro de la pulpería tenuemente iluminada, el hobbit se sienta en silencio, envuelto por el aroma del estofado hirviendo y las animadas melodías de la música folclórica. Un grupo de músicos llena el aire con melodías rústicas, sus instrumentos tejiendo cuentos de tierras lejanas y antiguas tradiciones. Un lugareño, con una mirada de entendimiento, se inclina hacia el hobbit, su voz un susurro conspirador en la abarrotada habitación. Estás muy lejos de tu casa. Observa, paisano, sus palabras flotando en el aire. El hobbit vuelve la cabeza, con una expresión ilegible en medio del cálido e invitador resplandor de la pulpería. La pulpería palpita con vida, un santuario de sabores y sonidos, mientras el hobbit contempla su viaje.
En un camino rural solitario, un hobbit solitario camina. Su viaje se extiende ante él. Se acerca un camión, un faro de esperanza en el largo camino. El camionero, una figura de calidez, extiende una oferta de comida y compañía al hobbit. Juntos, continúan el viaje, compartiendo historias y sustento en el camino. Dentro de la cabina del camión, un hobbit mira por la ventana. El mundo exterior es una borrosidad de movimiento. El camionero hace gestos, intentando salvar la barrera del idioma. El hobbit observa, impasible, mientras el conductor intenta comunicarse. Un paisaje de colores difuminados fluye frente a la ventana, reflejando el viaje tácito. Los esfuerzos del conductor por conversar solo encuentran un reconocimiento cortés, perdido en la traducción. Los ojos del hobbit reflejan el horizonte distante, insinuando destinos desconocidos. El camión se detiene, con el motor en marcha, mientras el hobbit sale al paisaje bañado por el sol. Ahora solo, el hobbit contempla las ruinas jesuitas, piedras antiguas que se alzan de la tierra. El hobbit comienza a vagar entre las ruinas, su pequeña estatura empequeñecida por la imponente arquitectura. Perdido en la admiración, el hobbit pasa una mano por las piedras desgastadas, sintiendo el peso de la historia. Bañado por la luz del sol que se filtra a través de piedras antiguas, el hobbit se encuentra en medio de las ruinas. Levanta el viejo mapa, con los dedos trazando las líneas descoloridas, buscando una conexión con su tierra natal. La frustración aumenta ya que ningún hito despierta reconocimiento, ningún río hace eco de un nombre familiar. Derrotado, el hobbit deja caer el mapa ligeramente en sus manos. Sus secretos permanecen esquivos. Siguiendo un rastro oculto, el hobbit se acerca al estruendoso rugido de Cascada Escondida. Cascada Escondida se revela, una cascada prístina que cae en cascada hacia una cuenca cristalina, la sinfonía de la naturaleza en plena exhibición. Atraído por el encanto, el hobbit se acerca a la orilla del agua, despertando sus sentidos. Junta las manos, llevando el agua a su rostro, un momento de pura y revitalizante dicha. El agua lo cubre, lavando su cansancio y vigorizando su espíritu con el toque de la naturaleza. Renovado y nuevo, el hobbit se yergue, listo para cualquier viaje que le espere. Un hobbit solitario se aventura en el corazón de la comunidad guaraní. Un mundo intacto por el tiempo. Rostros amables emergen de las cabañas con techo de paja. Sus ojos reflejan calidez y curiosidad genuinas. Brazos abiertos se extienden, ofreciendo al viajero cansado comida y un refugio seguro para la noche. Bajo el cielo estrellado, se comparten historias y se forman lazos en el tranquilo corazón de la aldea guaraní. En el corazón de la choza guaraní, un fuego proyecta sombras danzantes, iluminando rostros en una comunión compartida de historias y sustento. El calor de las llamas se entrelaza con los ricos aromas de raíces y hierbas asadas, mientras el hobbit se sumerge en las antiguas costumbres de la comunidad guaraní. El hobbit escucha atentamente, con el corazón abierto a la sabiduría tejida en los cuentos guaraníes, cada palabra un hilo en el vibrante tapiz de su herencia. Bajo la tierna mirada del fuego, el hobbit absorbe la esencia del espíritu guaraní, encontrando parentesco en la comida compartida y las narrativas atemporales. Bajo el sol abrasador, el hobbit se encuentra en medio de la vasta extensión de una plantación de yerba mate, donde el aire zumba con la promesa de nuevos descubrimientos. Con cuidado concentrado, comienza a comprender el delicado arte de la cosecha, sus dedos bailando entre las hojas, con una precisión recién descubierta. Sus pequeñas manos reflejan los gestos practicados de trabajadores experimentados, mientras absorbe los secretos consagrados por el tiempo de preparar la infusión. El hobbit estudia cuidadosamente los métodos tradicionales de preparación de la infusión, con el ceño fruncido en señal de concentración. Bajo la mirada silenciosa de la luna,
Las cataratas del Iguazú rugen con fuerza, sus aguas reflejando el corazón solitario de un hobbit. La cascada de agua refleja su soledad. Cada gota se hace eco de la inmensidad de su pérdida. En esta sinfonía de la naturaleza, el hobbit siente el peso del mundo. El trueno de las cataratas retumba a su alrededor, pero él permanece aislado. Perdido en la inmensidad de las cataratas y sus propios pensamientos, el hobbit está completamente solo. Bajo el manto de la noche, el hobbit se aventura en el corazón de la selva misionera, cada crujido un posible depredador. La sinfonía de la jungla de criaturas invisibles asciende a un crescendo, llenando al hobbit de pavor. Su pie se engancha con una raíz oculta y empieza a perder el equilibrio. Una lucha desesperada contra la gravedad, mientras su cuerpo se inclina hacia adelante, sucumbe a la tierra, extendiéndose sobre el suelo húmedo de la jungla. A través del polvoriento sendero, un trueno distante se hace más fuerte a medida que se acercan los jinetes. El grupo de jinetes galopa implacablemente. Su velocidad inquebrantable al acercarse al hobbit, los jinetes pasan rápidamente, un torbellino de movimiento y polvo que envuelve al hobbit. Invisible, el hobbit queda a su paso, envuelto en una espesa nube de polvo. El polvo se asienta, revelando al hobbit, ahora inmóvil, observando a los jinetes desaparecer en la distancia. El silencio regresa, roto solo por el suave susurro del viento a través del camino ahora vacío. En la capilla abandonada, el polvo baila en los rayos del sol, iluminando la desesperada soledad del hobbit. Se arrodilla, con las manos entrelazadas, la frente fruncida, mientras se enfrenta al peso abrumador de su aislamiento. Una profunda sensación de impotencia lo inunda, mientras suplica en silencio por guía. Su voz, un mero susurro en las ruinas resonantes, súplica: por favor, guíame, muéstrame el camino a casa, me siento tan perdido. Los ojos del hobbit buscan los cielos en silenciosa súplica, perdidos en el vasto vacío. El hobbit llega al lago artificial cuando cae la noche. El reflejo del sol brilla sobre el agua tranquila. Perdido en sus pensamientos, el hobbit contempla el reflejo del sol. Una profunda sensación de melancolía lo inunda. El agua refleja el cielo. La luz menguante pinta un lienzo de anhelo en los ojos del hobbit. La quietud del lago amplifica la soledad del hobbit. Cada ondulación un recordatorio de lo que alguna vez fue. El hobbit permanece a la orilla del agua, el lago artificial, un testigo silencioso de su tristeza interior. En el corazón de la noche, el hobbit se hunde en el abrazo de las aguas termales naturales, su calor penetrando en sus huesos cansados. Las aguas calmantes lo envuelven. Cada ondulación es un suave recordatorio de la paz que anhela. A medida que el calor penetra más profundamente, el hobbit cierra los ojos, sumergiéndose en recuerdos del hogar. Sus pensamientos vuelven a los rostros de sus amigos, su risa resonando en el oído de su mente. Las aguas termales naturales ofrecen un consuelo temporal, un breve respiro de las pruebas de su viaje. A medida que la noche se profundiza, el hobbit encuentra un momento de tranquila satisfacción, rodeado por el tranquilo abrazo de la naturaleza. Contra el telón de fondo de una jungla interminable, el hobbit comienza su ardua ascensión por la empinada montaña. El hobbit asciende más alto, esperando vislumbrar su amada comarca en la distancia. La cima solo revela un mar interminable de selva y el horizonte distante, frustrando todas las esperanzas. El agotamiento se apodera del hobbit al darse cuenta de su aislamiento. Su fuerza falla y se desploma sobre el implacable suelo de la montaña. Derrotado y cansado, el hobbit yace postrado, rindiéndose a la inmensidad de la naturaleza salvaje. Bajo el sol abrasador, el hobbit camina pesadamente por el vasto campo abierto, su fuerza se desvanece. Su cuerpo duele con una sed insaciable y un hambre voraz. Cada paso es un esfuerzo monumental. El sol golpea sin piedad.
convirtiendo el campo, antes vibrante, en una extensión cegadora de calor y agotamiento. El hobbit tropieza, amenazando con colapsar, su visión se vuelve borrosa, mientras su cuerpo se tambalea al borde del colapso. Bajo el vasto cielo de un día que se desvanece, un árbol solitario emerge como un faro en el campo abierto. El hobbit, cansado de sus viajes, se acerca al árbol, buscando refugio en su sombra. Se desploma, encontrando consuelo en la fresca sombra que ofrece el generoso dosel del árbol. El agotamiento lo domina mientras se acomoda, preparándose para entregarse al abrazo del sueño. Bajo las vigilantes ramas del árbol solitario, el hobbit se adentra en un sueño tranquilo, encontrando descanso en el corazón del campo abierto. Bajo la atenta mirada de la luna, el hobbit sucumbe al sueño bajo el árbol solitario, con el rostro surcado por la incertidumbre. El árbol se cierne sobre él, un centinela silencioso en la noche. La luz de la luna baña al hobbit, proyectando largas y misteriosas sombras que bailan a su alrededor. La incertidumbre ensombrece sus sueños, un reflejo del camino desconocido que le espera. El amanecer de mañana no trae promesas, solo el peso de no saber a dónde lo llevará su viaje.